Nyob zoo sawv ntxov na, hnub no yog sawv ntxov na, yog 6 moo ntawd xwb tsis sawv los na. Thawj peb hmo ib no ces peb pw lub nram liab liab no na, tab sis zoo nkaus tsis tshua txaus siab rau lub nrad ces ho hloov los rau lub ntawm no. Lub ntawm no yog lub uas nag hmo peb los pw los rau hnub no tseem yuav pw li ob peb hmo tom ntej no na. Tib tug tswv xwb thiab tib tug nqe xwb ces hloov los rau ob hoob nyob sab pem toj no puav leej nyob ua ke thiab. Ces yog li no thaij qhia rau sawv daws paub li no. Yog niam txiv sawv los, peb tseem los rhaub kas fes haus ntawm no na. Tseem rhaub dej tseem tsis tau kub txaus, lawv muaj free coffee ntawm no. Tus no tus ntxhais uas zov qhua, lub npab phaj ntawm no, nws nyob ntawm highway. ສະບາຍດີ. Ces tub kaum tsawb hoob yog hoob no na, no peb tsib, neeg pw puv nkaus li thiab. Lub uas npab phaj no yog thaum ub yog Hmoob Amelikas li no, tom qab no nws ho muaj muag rau tus tswv lawm, tus tswv zaum no ces Los Tsuas. Nkag hauv wb niam txiv hoob na, yog hoob no. Wb hoob, hoob chav da dej na. Lub toilet lub hoob na, ces vim Hmoob Amelikas los ua ces Hmoob Amelikas coj cov tswv yim thiab txuj tim Amelikas los ces lawv kuj muab kho tau ntxim peb siab zog. Ces Hmoob Amelikas kuj muaj ntawv so caj twg ces yog no tus tswv Nplog los los lawv kuj khawm qhov li Hmoob Amelikas ua provide cov ntawv so caj twg thiab. Lwm cov mas cov npab phaj tham ma das xwb mas lawv tsis muaj na. Cov los lam kiag lawm xwb, hotel loj thiaj muaj, yog cov me nyuam hotel motel tej xwb mas lawv tsis muaj na. Lawv tsuas muaj qhov yaug dej xwb, yaug dej li no na. Yus ua hauj lwm tag ces yuav tsum xuas tes ntxuav thiab tso dej yaug pab xwb na. Da dej ces qhov no muab saub ua no ua daim zoo npog ua khawb rhiav ces zoo dab me ntsis. Ces hoob no yog li no, ib lub txaj uas txaus ob leeg pw. Muaj cua txias, cov cua txias no ces ib hoob pw li no muaj ib lub cua txias no kuj txias zoo kawg thiab na. Tso rau li uas 15 nas this ces yeej hnov txias zias thiab. Lub hoob no muaj ib lub me nyuam tub cees me me no rau peb siv tso tes haus tej thiab. Cov no mas cov npab phaj xwb, tham ma das xwb na. Yog cov nyob kom zoo tshaj no no ces yuav tau mus rau cov loos lam loj, cov tsev loj lawm na. Yog cov hotel, tseem hotel lawm na. Thiaj li zoo tshaj no ho yog cov uas tseem nyob rau lus Nplog tias npab phaj los sis yog motel tej no los yog guest house tej no xwb ces tsuas zoo li no rov qab lawm xwb, tsis muaj tshaj li na. Cov uas tham ma das xwb ces cov li lub no ces twb yog zoo lawm na. Hais txog li peb Hmoob Amelikas los xwb ces yog zoo lawm na. Zoo uas haum li peb siv lawm, tham ma das xwb ces tsis muaj tshaj no na. Cov tshaj no ces yog cov uas cov npab phaj loj lawm xwb na, cov tsev loj loj lawm xwb na.